Итюкин болун күндү тетим сакара жетин истин херегистеетчилере, сака телебинетин көрөөтчилере. Бүгүн неделебит күнэ номно бетинсе үйн огуста, чепдик бери үлетин сагалыр. Эхигиннин бирге бол келлебит минытачын Жера Сафронова, режиссердар Николай Слепсов айдын, Уанна Мария Сунхалырова. Күндүстэ чербит чепдик бери гэтту билдерин курдук бихиги, өрүн калатак аанялар бут келен кыттын ылаллар, бэлерин сүбэлерин амаларын береллер, онан бу берини эхиги көтүтүөс уактаакыт. Өскөтө этерим курдук этебин тоо жетер бихиги аражыбытын бу сака телебидениетин күнтөн күн саңаттан саңа холбонор жан бааллар. Өскөтө билин кандар таксан барары Халжарайып баллакытына тетим эбетер анвыкадиян сыйгырына качайдан онно бихигини истес да көрө-көрө наадагатын ситихиякытын сөп, айынныкытын сөп. Че билигин бихиги ылжытырбытын кытты көрсөбүт ол курдук бу неделеган ол эбетер 12 чыгылаттан болууну унаксыз күнүгер диэри сака сиригер курттак охогос ырыларын серетер неделе боло турар. Бу тухунан бихига кепси, ипси, онотон бихиги ытыкас бидди кихисин бир курттагар охогохор кыхалгалак болар. Онон бу манна анан эхеканан кепси, ипси, сүбама берекеллилер. Республикадагы 2 номердеги балыга сухал күмөнө орор кийинин хирург, колопроктолог барастара Егор Потапович Уаров, онна Семен Егорович Семенов. Үтө күнүнөн. Түкүнүнө. Бу эхиги колопроктолог идени бахалан билеген үлели хам сыйгылжагыт. Билеген бастан оттон истеэтчилер битигер анан отделение тухунан кепсиях битсеп эхиге тон бу бягат отделенияга тигер кыгытый. Ону теңе кимере билбете болу проктолог тен тоок бурахан. Сеп бу тухунан билеген наа жүйдик истеэтчилер битигер көрөөтчилер битигер анан сырдатыңары. Так, колопроктолог тен брас именно тоо брахи ди боллахана. Колопроктолог хим бир хирург брас болор. Холобра хирург брас раз тоо хайысга арахсар. Холобра сосудистый хирург, хирург нейрохирург, онколог, холобра тенник арахсарлар. Ол курдук бихиме колопроктолог именно холобра. Сонно чугас, она прямой кишка. Тогон МТВ-т. Обратен. Суну чоғыз, сенегесу чоғыз тен хобра арақсыр. Хеп, жылудышны кишечный тракт хобра аяқтан хағалан, хобра прямой кишкаға тие болыр. Ити барыта жылудышны кишечный тракт. Оны хобра общий хирург хобра барынан жарықтана нехелекке бар болықына. Онтон именно бұ республиканская болығыға хирург-колопроктолог бұ жүкускөй көрекке балыр. Колопроктолог тен именно те суну чоғынан, он эти прямой кишка ырыларынан жарыктана ут. Сөйбөтін отделениеғат қайдағай қағығатай? Астурайта ғалатықына колопроктология отделенінде опсынан тыңча таусы сөз оғын үш сыйлар қалықты мұта. Үш біраз ұлықта ұттыра, де Павлов Ким Сафронович, Ким Тарасов Антон Алексеевич, на Данилов Тимузотович охта утра я делю нютен это только РБ2 опция нам тут олдрагар вот блин была на заведующий быт Валентина Михайловна Михайлова то алта был нули лит опция алта в раз так быт колопроктолог а так отделение блин тюет пол нули идет бихи отделение быт экстренно на плановой хайту медицинской камене оказывает население. Вот. Экстренно это опыт неотложной хирургии будет, плановая будет тянет, плановая операция будет, геморроидар, свищтар, операция левит. Вот. На сонный час обучает доктор. Упсей ритм. Сөйп оттан бұл проктологқа үксін деққады қолыбыра тоқ ұрғылақ жан көрелдер әйеқа. Бұл сақа әрігер қайдағы әйеқа болдығыдығыр. Қолыбыра бұл ханатыққа именно сон ұчығыз ұрғыттың, сон ұчығыз бір әрі орган де, қолыбыра сон ұчығыз тоқ өлбақ ұрғылай деребе болыға, сон ұчығыз ұрғыт өлбақ. Именно бір ұчығыз көрдік, олғының мұрын ұрғыта олыс өлбақ. Қолыбыра аңардас прямая кишка. Прямая кишка бәті 15 сантиметр.
именно хобра кеннибит, хамай дистальный отдел толстой кишки. Хоюну тахарыш. Да, хою тахарыш, именно прямая кишка, хобра кинеха ангардас ирыта эльбэх. Ол курдук плановый операциялер бит, именно хобра промежностный операциялер бит. Эти прямой кишка хобра хамай джон билер ирылыра геморрой ден бар. Геморрой ден бар, плановый операциялер, он на эти свищи. Свищи прямой кишки, хобра олата олана прямой кишка нагрета, тас оттютюгер, параректальный клетчатка, она себя свищит. Ол онык себя норма, кихи норматыр вешкей хоқтақ, ол гынан маран хобра ти парапрактиттен ырыгы, ол тоқ именно анальный криптоген бар прямой кишкаға, ол воспаляйся гынан именно этинник ыры хайдыр. Ол онтан халтан свищ вешкей. Ириня баха бюскур бастан острый парапрактиктенер. Он бихе хобрати экстренно хайтан МТВит. Ол кенеттен ол онно свищ трубка гурдук манны свищ бюскур. Я ол именно планово онтон эпрессиленер. Он утенеттон именно эти прямой кишкага сюда гыритальбёх. Ол свищ геморройры ол баккасы ректа цейледен бар болар. Үксін керен ардар бұдгар бар болар ол ғыры. Той етірге анатомия бұд онық. Хобырак керен ардар анатомиялары атын бәғат біләғатте. Ол ең кенілерге именно по передней стенке прямой кишки, етіндік слабость мышечной стенки өскүр. Ол ең болағаны хобыра онына бұрысты дүгетті қана грыжевой выпячивание өскүр. Выпячивание передней стенки прямой кишки, чоғына біле хою кален онно мунюстар, онда ме джон запордулар, рейгенеллер, онно кеме болар. Плюс осе выпадение прямой кишкиден ырыме бар. Олата кеннебит такан халар, геморрой курдук болбатах, ола хатын ыры. Атак ол бихе каттон химбир ол ыры бар, ол гынан маран хата бихе жол бутур агаях. Геморрой курдук альбах ыры болбатах. Ону тенге эти аңарда сети бир прямой кишка бұдығыр қолғыр әтеннік ғырылар дағыпты. Оны тәңе өсі аутоиммунный заболевание өлбөк болла кәннеке бірем аға. Аутоиммунный дәнті воспалительный заболевание кишечника. Олаты язвенный колит, болезнь крона. Да. Кәлім бірем әлбе алылыр. Тоғы әлбейлері бұл дегені бұл тұттын? Этиологиеті до конца үйретілілік әтеді бұл. Так, скорее всего, тоғы жайыр ол. Кеге айыра. Ас тантуды. Онна ин расы вредный фактордар мәлбәктер. Экологияттан ин алан. Бүрекшіләді қойап. Ол үрі қайдақ болар ебеді? Ол үрі вообще аутоиммунныйден бәнжі организмын, бәнжі клеткаларған атакалан бар. Воспалительный реакция тарғанар. В частности, при болезни Крона воспалительная реакция от полости рта галан до прямой кишки тиен. При язвенном колите поражение это сонно очаг скорее бар болар, он на прямой кишка. Вот. Лечение это консервативное бы доволен хэп, он на хирургическое доволен. Хирургическое это уже хирургическая патология бар была, на перфорация виска это она, кровотечение виска это она, или же непроходимость виска это она, как бы отделение вот операции ведь. Консервативные тактики уже тохалдар лечениеларын гастроэнтерологическое отделение при ЯРКБ Якутской республиканской клинической была гастроэнтерологическое отделение бар. Если доктора хирургическое осложнение лагов полагтора на нахалур антенеллер. Же инглер раз ыры багаты барек баттали. Эти чолан кассастан индик таксалар эти ырылар ду эбидер сахаттан тутулуга хуакту. Сағаттан ұлғын тұтылығы ғоқ болады. Тұтауа детіқа оларға атрезия анусы енден бар бұл ачылар. Это врожденный пороки развития, прямой кишка, сетірі развивайсы мат. Чоғана инерас вещтер, ешкі яқтыр мәптір. Оларынан болды ана, кроларынан бейіға тұқ занимайсын алдыр. Детская хирургическая отделение, это медцентр ғалдыр кендер, ПДЦ-ға. Со взрослого то геморрой үксім пасі барларға бар. Түмін мекірдік, әбен берекім барауын. Эти сахардаған айтты неме етіндік фактор бар. Хобыра сахардаған айме ұры химбер әлбәнер.
Хобра ол жиге морой барбутер бар. Ол гынан баран бихе олоқпут тухары, хобра бихе ахалық бұтеттан тұтылықтағы, бихе бәйбетін хайдах сылжар бұтеттан әме тұтылықтағы, хобра туға ахыр бұтен селбетен, арғы хәрін испет, хобра бұ кейхе спорынан жарықтандар ду жарықтанмат ту, бұ кейхе өлеті активне ду, әбәтер күні бұха олрор ду, хобра ол суапардар хобра үксін. Элджалар, онунан. Хобра ти курдук саспыт улаттан ая хобра чати геморрой улаттан яр. Ол курдук осе дивертикулярный болезнь кишечника ден бар. Бу келинги уйга особенно ти бары билел ырылары COVID-19 кендеттен. Ото ол денене барыты, ата кети COVID кендеттен олухун элбэти дейкка нада. Бихи бэвит эмей хобра хылай көрөбит, кетибит, отчет тубут, готовой отчет. Балыхавтыр, онно кәтәң көрдөк бүтін әті дивертикулярный болезнь, кәнік время олғын әлбөті. Әті борыстойдік әтір әбіт боллаға дивертикулярный болезньден суын очоғызқы, әме грызы көрдік өскүр. Хобра любой отделганы өскүн өп. Суын очоғыз бұт осынан анатомиятын кәпсе атаққа адила жақы әлбөк. Слепая кишка, восходящий отдел, поперечно-ободочный отдел, нисходящий отдел, сигмовидная кишка, ректосигмоидный отдел и прямая кишка. Эти кишка вот вроде бы бир, но отдела эльбах, олус эльбах. Ол курдук эти дивертикуляр, дивертикулар быт, ол грыжа, бары отделы барытыр тахыншып. Эти грыжа быт, аны саспытыттан хайыр. Холобра бу төрдөнүн отутун аспык кихеха, оғу бар болуын сөп етігірі. Әдер оғылырғы көстібет етігірі, онтан еті сағын тұқары қобыраннек ән запорынан страдайдыр болақына. Орты оның восынның еті анатомияттан тұтылықтақ. Оны именно бұл бігі тымныр ойын олыр болан, именно ағылық бұт қобыра сығылақ, арғылақ, нәретінен ағы бұт олген. Оны та қамына, чехіне тақа қамынанар бұт тағайық, олген қобыра тей ұры сайдан айырыр дейхінада. Ага, сына рыны хир болан баран билиш үйді қамсаных тақпы, темсенех тақпы, отчағынары органы шүгелдеген еңеринер дейіне тәлдер бұтты дей. Сөп, отчағыны боллағана, четі отуттан түрдіңтен дейді бұт, оттан білген үгіс кейін еметтон тоқара ұндық қалғалағы болу сөп, білі кейтбәт тақсыбат дейі көрдік сөп, қойу бұт. Оны боллағана профилактика күрдік, проктологқа тұтатыны тияқтырын нададу, әбетер бірастары, терапевтары ұйтын нададу әйеқа, топсенің проктологтарға. Қайдақ болар? Профилактика да вообще профилактика любой игры профилактика это первичная звено там рыхтах лата первичная звено я поликлиническое отделение лар тух анализ тут таран каян анализ тут таран кадрюнен обследование аган уже три рыхтах лутра то профилактика то один хамсаны канада еще дик аска волна на улхан ограничение динен ох. Ну коллегам аппетинку дук то а кия агира арас полухтах. Арас тем лата? Рациона кас бир куна бир болохтах. Алра овощи фрукты ол имбар таки реджахтах. Кия агиригар. А то би били просто бы такая бить бир кун ходко инди в кордоко. Мне хорет тал табу лова. Ага, оно от чего на ол мимит сокой бит бар болун к нам баран салаттар ин бар болох тахтар да. От тон мастан инди инде, эби тар хайда гайда. Онду полара болот. Онду полара. То там эби ти нашся баттар я мебе эби кап. Билин уя баттар ден уже он на вартир бар свободным доступе от лих кап. Вот. Пишая клетчатка, в основном нукалык. Ты мне те, я вен берех маран. Клетчатка ден у сенен этер буллаха эти овощи фрукты биеха урут холобра оло нук хуада боло ди огуротаха но билинги уяга холобра любой махинга тагасты на тылыха кыншеп олиген билинги уяга тенник обязательно аска бар болон надо. Клетчатка, хобра ол же морковпут, капыстабыт, фрукты хиболлақпытны яблоковыт, хақтабакка, банамыт, эти барды клетчатканан ағылыр. Клетчатка тоғы шугей ебеттер боллақа, клетчатка хобра растворимай формата именно сон очоғысқа кирен бухар, ото бухар демолуды, растворяется, онны боллағана ол сон очоғысқа бар уныкытта буккуған маннык объем.
объем каловой массы ебен берер. Онтон нерастворимая форма клетчатки, кене оллағана именно очоғыскун раздражайдыр, очоғыскун раздражайдан своевременной эвакуацияны, эвакуация көмелер. Олата очоғын кене кайын бұхар бакка маны қамнанар, қамнанан қамнанан ол ихинағы каловой массаны бардын проталкивайдан тахарарғы көмелер. Олин хобура запорин, запордағы джон, тем более запор дават кана профилактика именно те клетчатка олынады. То он в основном те даже клетчатка все именно микробиом не марсе толстая кишка. А микробиом ден олата толстая кишка вот гар бактериялар балар. А на туран бактериялар бы теми рахсаллар. Ишугей да бактерия ден бар, кухан да бактерия ден бар. Олгынан баран барата именно баланска джалар. Бире бахайдағана кухан, биде бахайдағана мия кухан деп курдук. Олгын барата баланска джехтах. Ол курдук именно келнере ахатар сетере мия клетчатка олар. Олегіне те келетчатканы аға тақпытына, соны жоғыспыт дұруғай болыр. Аны кені дұруғайта үшуғай болылағына, опсай иммунная система дұруғайта мен барыта үшуғай болыр. Бұрыстойдық, то соны жоғыс функциятын кәпсе атаққа. Соны жоғыс функцията, қолыбыра, жылудышны жықыты, жылудышны кишечный тракт тенге кереді. Олғынан баран кене ағы бұхар бат. Кене именно те каловай массаны. Ахардар олгынан баран кене хамай өлбөх микроэлемент, витамин, онна уны кене обыр соны чоғыз. Олегім боланы кене олуғын ден кее организмыры надылақ орган болыр. Кенеттен иммунная система улыған тұтылықтақ. Одете хасарда тұрам біле салас уны иген иген ден хүбелі бит жоттан сүбелілер де, ити тоғыр олы олары. Оғысқа егенде чоғына. Кейеттен бары білелдер олы ағоғын бірген ұттан тұтылықтақ. Олеген кеге обязательно уны иәе жықтақ. Ол сок да болу оқтақ, ол бұл... Үттәк чай. Ато үттәк чай. Үттәк чай. Үттәк чай. Иті өсі түгі хәлірі. Түгі хәлірі. Морсиген хәлір. Кімден білі? Энергетический напитки. Иті уға кесебет. Иті ұлы қатын. Барыта сахар, добавка. Олеген болағына кеге чистай уны иәқтақ. 2 литре уны иәқтақ. Хобрати соны чоғын именно уны бұрыр, организмын бәтіме уған адыр. Олеген қолы бұра организмын үшігей боларын тұғығар именно уны иәққан адыр, 2 литре. Отығы бәғіп түхі тұтуғағат етіні иәдін? Тұтуған дауға. Жәрі, оны ұты күндіз тәйтшер біт, күнді көрәтшер біт, білі ұй әргетін бұ күндерге ұмыны бұты еппаллақ қатына, ұй әргетін сағылық қатына ады тұн. Күрдің бігі маңды сүбелі біт, оны ол кемдерге иәған, онтан қанды кәрі кемдерге ұмына кеп иәған жи. Онтан әмек емірі ханаттаған, оны үйден кәләңін иән кейрен бараған. Оны күрдің бұ дженеттақы білі ұй әр кемгер, ән органдарын атынлық баратын ұлынар болалар деп, оны білі бәйін тұрғындаған үшеуі болар. Отайды қағыларғы кейдаққа маңнай қағы рис, әмей құтшы тұқ тені Крупалар, крупалар, эти горох сельнозерновой крупалар әме туға керелдер, клетчатқа керелдер, ол қолыбыр әме кейхе үшігей надылақ. Онтон маңнай крупа төкеннеке біремеға именно кейхе ұлыған питательный веществуата хоқ теннер ол әтелдер. Олейін ұлыханны кейхе туғалаға тен әтелдер. Онтон атын қолыбыр ол сельнозерновые крупы қолыбыр әте отруби әте де туғалақтыр. Овсянка енді? Овсянка енді туғалаға. Онтон ол кәнеке біреме дайын әделдер, манная крупа, ұлыған витамина оқ тен әделдер. Оты білін, әте ол овсянканы мүлі бұтырды-бұтырды хетчі біт, оны аспыққа барастар, енді бұтырды оқ тақыт, бәйтінен бұғарын сеқ тақыт дей біттір, әте өпті? Шөп, аға. Тоғы етірге, хим бір ұстан хергер бән бұтырдыған. Первичная обработка пищи происходит во рту. То есть химбир аяқынан тискінен бұғытастан, именно селбетінен или тен селбетігер әме фермент бұғыты бар. Ол ферменттер именно асқын уже бұ бәлемнәнер дәлші ұтықтақтыр.
Олинде аспытын уругуркаттан эделерде ыстан ыстан баран бирде истык тахт. А бие исты ыстаак кадагыны деп көрдүк. Же хеп күндү истечер бит күндү көрөчер бит бегиндин салгы бирге болуң же геморрой туунан кепсети якпай төсө даган оттон кепсетер манна айтылар бит албахтар анан беги бири бит олок көтөтүмөн дедим хакаражата хакадан өлөлөрүн омнуман. Күнді істейтшілер бітігер, күнді күрәтшілер бітігер, өсетігіл етістің әғарды ұлқұрдық бігеқі хирург, калапрактологтар кәлен ғылжыттылар олар, бағар кемірі саңа қобамудың болуын, жақайан дағыны болғойын көр, әбетер болғойын істергер. Билген ұты геморрой туғынан марын мекілгасты кәтен асып бұт, олда олар бөметтон қаз бидді кейеқі тұн сімбір жон ұйытар ұрыта, әп жон білер ұрыта, оны бұ геморрой ұрытын жеға әмтенеққа өп тоген әлбәқ кейе етар. Әйе тоқ жеғаны күт. Тип опросқа қолбыра жеға әмтенеққа өптен да әменен, біраз анауыт әменен жеғатер әмтенеқтін сөп. Ити ыры хобура обязательно операселенектах дем болбатах. Геморроиден бурустойдук кепсетакка кени тымыр ырыта, олаты слабость венозной стенки, варикозно расширенной вены курдук болар. Ити геморрой бут в течение жизни хобура бу беге олар бут тухары хамнаммакка, хобура нар олрора бит боллак бутна. Хобра огоҳҷан наҳа өрр туле колорро бит боллақ бутна. Тон улатан даворан наҳа өрр туле колорон хобра нагрузка ёшкур ҳеб. Именно малый таспитан хобра физиологически хобра чӯшелер биремене болар биремелерегер. Итими нагрузка на малый тас барар. Олиҳин хобра тымарин баттанан именно тымар итиник бетин хана барыхтаган итиник шудик эрги бекка застой ёшкен именно нинг геморроиден ыры ёшкур. Геморроидин ырынытын консервативно да жебетер әмтенек бітін сөп, онына тенге ол балығаға көртіпдіқі біраз хирург біраз болын, колопроктолог біраз болын, келінлер көрен баранлар әм анан берелер. Таблетка болын, свеча болын, көренлер әмін анан берелер. Сөпөтчоңуна кем біраз анабыт әмін ехтерін сөп кетіп бітче. Онтын еті әпересия кәніттен түхі өр оғыры. Биеттон бу икки сүнөбердеги республиканская балыгага үлөлүү жардам болумут наркети жабыт ырактар бутин бебит кетен көрө жабыт в основном бир неделе бийга эмтенелер а так в среднем где то до 10 дней гетектерин хөп эпрессия кенеттен сөйбөт чогуна Қолбыра, бұ әмелен аспат геморроиден әме барды чоғына? Әмелен аспат геморроиден бар. Қолбыра, кені ұлаттар ұлатан ер. Ұлаттар ұлатан барын кені ханныр болар, әрейдер болар. Қолбыра, қойуынан тақан кейбіттінен кені тақан кәлір. Тақан кәлін барын бәді керер. Либо бәді де кәйін келбет болғаны жон илейлерінен көмілігіндерін келдірін берелілер. Еті стадияны нарақсыр қолы бұра геморрой. Бастықы стадия, икі стадия, үйіс, төрді стадияден нарақсыр. Оны қолы бұра де бүтәйік стадиялары әпереселенелілер. Оты білген, нәдер болғаны өлбіқ чағаны клиникалар балылыр. Чағаны клиникаға қырады иккес үйіс степеннері қол бұрады әмтетек қойып қыр. Төхінің қыра әрдіғаны әмтетеген ғатшының үшігей көрді болғандық қыр. Сөп, отын бұ ұры раққа көбілі ұрды өден әлбәқ кейдерде? Ау, геморроиден тұспы ұры. Олық этиологияты да атын рақтан вапшы ұрады. Геморроид коллегам әпетін көддік сұрсүсті ұры. Из-за варикозного расширения вен үйескер. Онна алық қыдықтағына ракқа көйін көсіпәді. Сөп, мана епіттар калит, онны запор қайдақ әмтейбеді, жебедер әмтейк бәтін сөпті, әбетер қаянда қайары бір асқы бара бұтты жебеддер. Калиты онны запору, әті поликлиникаға
гастроэнтеролог, терапевт Браска, кейін көрдіреллер. Кенелер болуына обследование онын ағық тақтыр. Ете первичный звеноде маған коллегам Егор Потапович әппеден көрдік терапевт қобыра оның жалабылағы кейін обязательны көрір. Кал на скрытую кровь, қобыра ол қойу тұғар қаннақ тұғықты обязательны көрілер. Онын исследованиялар балыр специальны, соны чоғы көрір. Колоноскопия, ирегоскопия. Да, эти исследования на Ахмаран именно хобра. Сону чо госпитал и тире гыры нам был бака. Долиха колон ден гыры ме бар. Колон аптос ден гыры ме бар. Олады хобра. Сону чо госпитал ухуна өссе ухун болуын хэп. Хобра сону чо госпитал бәді 106 сантиметр керене болыр. Олады тон бәбіт роспит саға. Болар хэп, 106 сантиметр. Ол өссе ұғын болын сөп. Бары бір бол бадақпыт, хора кемері қыра, кемері ұлыған, ол күрді көші ғоспыт, еме кемей қыра ұғын, кемей қыра қыра болыр. Ол өні қобыра те ғырылағы жон запордынан әрейденер болалар, қайыр болалар. Ол өні көрен қобыра кені аныр. Аны тұран запор еменна ол бір әрі туға бол бадақ, клинический показатель бол бадақ. Қобыра куған хамы, куған іскен ем бар болағына, әме енек запор әме бар болуын хеп, ол ең обязательны итенек ғырыны браскы көрдірін, әддеттен обследование барын, әмтен ектірін нады. Сөп. Же кырджык интерегеней элбах ырылар балар эбитчи кырджы отун манды кагалак чүн мелбахтары боло булаж но эхияка бу проктологтарга пациенттарга көдөрө кадар жанаргут улар яллар улар яджалар ду эбитер хайдагай нар өрүтүн бир жандар келелер ду хайд эбитер туй хуу арастар то в основном конечно эти геморройны келелер экстренно обращениялан каныран парапрактит бар болот чыгып коллегам опять же к семейным грешам арен свиш уйскунин на мир парапрактит бар болар. Вот ол парапрактиттер бар болар. Дивертикулярный болезнь часто келячи опять же кундук. Он на рак тарами балар. Прямой толстой кишки. Оты білген бағар кемірі әриен кепсі әтуғыр айтыған бағарары болуын, әриерін оты текке 11-16, оты текке 00-16, отын жүкізгі қоратқуыда ағыз 4-1-2 болар сөп. Жаңдаттан бұл проктологтарға құлабырам беге оғығыз бұтын, бұл мандыққа тейбетін құрдыққынан әл бақырын әйеттігі бәттежі, бұл мандыққа тейбетін құрдыққына қайттақ тұғығынан мұт оғығыз бұтын үлдіпат оңыра бұды. Оғаспыт біле дұрубай боларын тұғығарды ұғынақ тақпыт өтчеуіне? Оғаспыт дұрубай боларын тұғығарды бігі самая главная здоровый образ жизни ден. Эти опсай топ баратығар, бары ғырығы баратығар де әтелдері болу. Оғырдық соны жоғыс онтын ме қалсы бат. Кені дұрубай боларығар бігі ме шөйдіға ғықпытын нады, әтергерлі текілі чатқаны ғықпытын нады. Атын қоған астыра еққа, да? Қоған астыра қобыра хейбәкке аспытығыр именно текілі чатқаны әбен ғықпытын нады. Онына активный образ жизни ме обязательны нады кейіға. Олады қобыра түхеді үлен ондығы неген өттін хембер тұран қамдана немненен хемберенек кейі активный болықтық. Кейі именно тұра хаджыр, қама хаджыр, кейі олеген кені активный болықтық. Отойды құхаған астар денеттенде, білген оғылар терапевттерін күтті көрілер олары болу. Құхаған астен тұғы ел дей олары болу, да? Ән ханағар тұғы? Құхаған астен, отын оғыларғы дейді бет болық бұдына. Білінге ас наға ағары өлбәқ сладкай, наға өлбәқ сағырда ағымалар. Күресетілі консерванттар өлбәқтар. Тау. Білінгі яғыну қадықты мақым олағы. Бізді... Мен қоған астын еменді туғы әтәрің бітім ол біле арғы бітін. Аға, бұд, арғы әмек олық қоғанды. Да, әті қобыра әппетім көрдік микробиом кишечника, әті ол бактерияларын өлелір. Оны тәңе әті асыра ол баққа бесконтрольна қобыра кеге туықтыры ер. Аптекаттан антибиотиктер атылғалар, орох жонмар, қырытық ұрыйдылар, бесконтрольны антибиотик әлдір, ол антибиотикін кейі организмігер бұ кейіға үшігей бактерия, бұ кейіға қоған бактериядан арар бат. Тұғы бар бактериян барытын, өлірір бактериятын барытын өлірір, ол ең әте кейі кешешінігін бактериятымен ұғылдан дисбактериостен ұры өскір. Сөп, оныттан өскірі бітті.
Здравствуйте, Нира Гроба, Марина Тереза Хантиевым. Урай, Данила Саран, Тимур Зусин. И то Олорго. Мен Бахана в Натерну. Тюрдолла, это Седелин Теревиппет. Аллаха Рейби, он нам Сирил Москву. Он тут путреватель Нитрер. Билим мен соғытақ қалдым, түрден алтау хирург жауыты. Оны тоғылыры білетті, апын кіне мұны кенлерге амын сөйі. Ғаланын бір ойыны, оның үлілері сетейіні бары. Данил Тимур да сөйістен. Мақталып Тимур да сөйістен. Расулының ұрас республик. Бұшылтының ветеран, еті балуға кені. Сөйіп оғылар белділер әйігін. Аға, мақтал. Түкірджік тағаны. Метрі әмітін білеуін бағы. Бігілі тек олар-олар, істі олар-олар сөйіп. Әйіқатын әдір оғылар ғаз үліғат ерсетігіне бағардылар. Отчауына арғы дейін әтті бітті. Арғы оғыс бұтығыр әме ұлықан ұрулы оңыр. Да, арғы ұлықан ұрулы оңыр. Ұлықан өсі. Дәрі қайтта қауынады? Арғы именно тон кие организмы кирен арахсар формальдегиттен үйшкүр. Ити жат болар. Ити жаты биеха соны чоспытыр кирен тон магын эпидем көрдүк. Кишечный микрофлоралар бутын. Үшүгө де бактериялар бутын, куханды бактериялар бутын. Баратыгар жайыр. Олгынан хобры үшүгө бактерия бут байтаран, куханды бактерия бут албатагына. Ити калит, дисбактериоз, итенек ырылар. Хобра на ровном месте, мене тугунан дагерди, бака хаджа дровай ки хобра ник сыга, ахан куана ахан хобра ник галчан халар дим. Сөп мақтал, оттон бу эритроскопия ям барди. Эритроскопия. Эй, телепен келбит эбит көрсөбит, алло. Алло. Алло, дураба стебит, аха. А, здравствуйте, мен вопрос перернабын. Кораттан, вообще, порданным бүкілінгеттен, Августиттан. Оно хайын болла сыппытын бірі переломнан аммын. Причина тонны болуын хет тут хайдақту. Эти хобра шуй ба вопрос. Эти бәйті дәрді травмалын аммын сыппытым дерді. Эти күрдік кихи очоғы, әме кихи төхінен қамнана хаджар, хочонын очоғын әме етіне қамнанар болыр. Төхінен кихи қамнанмад, Хочонун очогоун эме оннук жакам намат. Олиен ховра эти пастельный режим ховра травмал нахну үксүн пастельный режим анылар. Ол курдук итинник хатар киеха очогоо итинник бутаанны күлелир болор. Олиен эти запор ден үскүр. Ол оннук бул батан курдук кына ховра эти клетчат киехтах. Онно ону тенге мягке слабительный ховра иен сөп. Билем тартен ди. Сөп мактал. Телепен келле сөкөр сөбүт. Алло. Истебит аха. Алло. Здравствуйте, Дэвид. Мен вопрос кара выхате. А так у нас мен химиллер. Ол тохтан эпте он газ гам молоча тахсар болал. Эте тохтан эпте болла ден. Ахырын тугуй. Ата хыры бу кеди. Это ну мандык. Балык. Олохан сахалы майгын нагас. Күятчага инген сасынды. Ата оғыру атағын еген сейгінді? Оғыру атағын ата көрала сейгінді. Мен састақ әйбі. Ара, балатша астақ бұл. Оны әті дейбергі. Мен өндір күнді болам, оны оғағам тақсар ендерді. Тұқ, өлдір болан ата, ол ата ас үшедік бұспат абработкаламат, ол ата тұқтыра. Кейеға туға тейбет ферменнара. Бастан тұран, коллегама петін көндік, кейі аяғар ферментация бар. Расшепление углеводов. Потом уже кейі күттар кейрам баран, онна панкреатический сок, онна желчный сок вырабатқаланан переваривай дейлер. Ағылығы. Метеоризм онтан болуын. Ол ферменнара тейбет болуын. Оно қайдақ қаналай чөгіне? Ағын енне то... Тублин препараттар балар специальны, тох панкреатин индуктор, олар эме ферменнер, аби добавка кудук болар, аска.
айнинна ол таблеткалары или докторин сироп тренинг. Тети вопрос колох именно манаем тенерден кайна теркех путсох то я терки не баран химбир специалист какой дрюн надо терапевт гастроэнтеролог эти специалист какой дрюн надо да эти именно аз еще иду буспатеттан метеоризм юшкур олинки не баран терапевка гастроэнтеролог хрутран какой дрюн хобра уже фгдсахан уже бастатан трон куртагаттан халан дальше какой дрюн эмтенин надо. Чонда фгдс име химбир ахран тупчинде. Ага, сеп. А то бли тох тохнан кэфсе пипитче ретроскопия. Кэфсе пипиту телефон таркал бутэж. Ага, телефон кэлэн. Буспута ректроманоскопия. А ректроманоскопия ден биэхэ эндоскопическое исследование болыр. Это ректроманоскопия улучшающее исследование. А ректроманоскопия исследование нан бу именно прямой кишка. То бар практически патология тэн баратэн биэ диагноз уже трудоват. Ангардас бир исследованина электроманоскопиянан. Тоа е электроманоскопия прямой киска отделен баратен уже и тенкордрер. Эндоскопическое исследование олата полый орган, бо соно чоспут и тен киренкордрер, кини и тенкордрер. Анно холвора бихехал геморрой бут улаханду краду кини уже и тенкордрер. Анно холвора доброкачественное был, бака злокачественное, арагне новообразование бар болун хеп. Он имеет харазу коровит. Он на ущугейден, он на бихе аппарапит световотах, улата хрдатан кордрер. Халгин нагнетай дубут. Он улюнерен манны көстен келбит хартынеттан бихе. Он еще специальный биопсийный каналлах. Ол онын кирен хобра ол искен дауылын, тоқ дауылын бие билбет участок бұдыттан хобра. Билбет тем олды. Куаған участок бұдыттан ол биопсия ламыт исследование гэта бұд. Бұ куаған искенге бітту, куаға шуге искенге бітту ең хобра. Эденник. Сөп, жет хұрдық оғыз бұдырыды әлбәқ әлбәқ үсті дағаны кәпсетен бітер бет бір түхімек бар. Бігінен бірге болуң күнді тәтім сақаражытын істіңхерағы істәтчілері, онына сақателі бенетін көрәтчілері. Бүтәк төһмәккә үктәнне бит, өсе төгел атын бу кабаргытгар әгәрдә онда кәпсәти битен салгыстар гитгәр. Манны мияка илҗиттер баллар ул курдык. Егор Потаповичка улакан барга мактал болуктун, у нашей бабушки было геморрой с кровотечением, он ее спас тебе, он атын мактанабыт тебеттер. Он се как-то попала к Семену Егоровичу, когда он дежурил, он очень отзывчивый и грамотный врач дебиттер. Эптану яка бубарга мақтал, бұғатер дебиттер эбит, сөп салғы тілепенлер бітін ұлабыт. Алло! Алло! Дұраба! Дұраба! Итігін істебет? Мен маңы вопроста ақпан, эти интернетке красное мясо провоцирует рак толстой кишки, дембар. И ты так автомы делаю, это фейк ту. Ага, или эпитех быть. Ага, вчера икис тюлюпен? А, здорово, дарым. Ага. Здорово. Мен бу геморройбин ит аргынан. Хлобур. Там отдохунан ин ихер. Оно ти... Ер это были нас, ну это были хоюн, которые бар ларахан курдук логалан. Оно то эти прокто глевинов ден, кендики маханан туттаратим, он тум хайдара кендики истивеп болла. Он тут чиз даров ден маханан, хайдара маннык тутту утум, отто блин, он тум еще и курдук к нам махан би ханарарин нир. Оно те, олор эпрясия ден тен куттанаван, олор мин хастахи винн. Бытчимдана топпат болан халыя мин дэнча яманы. Сох яны уңарым тугу. Сэп. Чара бастан кыхыл эттуғынан көрсетекка. Эти кыхыл эттуғынан үшгей ба вопрос, не петехым марауын. А, кыхыл эт, да, эти именно омуктартан кәлбетеп, кыхыл эт кихэхэ именно искен үйшкүйрігер хаян берерден, түргететен берерден. Этіне әтер әбіп болыға, даже кенлерге білген туықтен бар. Кырыс травянова аткорма, оны кырыс қобырады генна инженерный. Ол күрдік бейеқі бұ деревінеға, бұ районларға олыр орджымыт, сөйілері, ынақтыра барыта отынан ағыр. Ол ата бұ толуанға барын мәтчейер, жомыт оттулар, отынан ағаталар, оннық ынақ әте қайдақ тағаны көғаған болбат.
даже ому керер арарылыр. Мясо травяного корма манны хыналах, конечно, ырахан хыналах, икки түгіл, үш түгіл бұлбадақ болуғаны. Онтон фабрикаға қобыра бұл күн отын көрбөккө чисто жейгер ахы хаяут ынах холбура ол хыната атын болур. Ол же гормоннан ол бу үти эминен улапыт ынах хыната ми атын болур. Да оннук ынах эте ыңрын хөп, да эти ол бузлы качественный ырынын ыңрын хөп. Онтон бэбит ынахтар бут бары бу отунан маханан ахы хыджар ынахтар бут хайдах тагыны итинник искен ырытын ол бу кухаган ырына албаттар. Биги бараттон хака жон оннук этнен аханулар бу поламыт итигири онтон бул батахтен дек марым шеп хата кэ жүгүч эй эйди келбите битчи хэ онтон ти иккис кэттачы бут тоңордок буна эгин дебит битчин эгин дебит аха итине ким этери то геморрой проявлений та раз болуна ти капсиринен уже лапы тулахан геморрой булукта вот переохлаждение конечно бятын ролу на нюр то прямой кишка и ритгер ту рекомендации лохови то браска имбирка дыры буду браска имбирка дыры не надо бастан туран тарпа тухчите же операсиеттен куттана бундиете же ону тухчине тягаты эти каты сөбүй куттаныкка надо ду куттанымыкка надо да операсиеттен операсиеттен куттанар надо тоху тоға жетірге бұл операсияны именно та профессионалар дәде қойапы именно бұл операсияны оңырар бұрастыр бігі бәбітірі жарықтан ұппы атын бұрас жарықтан мат ол ең операсияттен кейі куттанара хуық но конечно любой операсияға арас осложнение болуын хөп оны тәңе қобырати бәті де білер бұлтыңа туппап болан қалын шөп ол оның осложнениелар болуықтырын хөп они очень редкие но иногда бывают ол ең арас кейхі арағанай болуын хөп ол күнім барын да әменен әмтемет конечно дұп хобыра операсияден хамай бүтек болыр хам бар бұты кенен олық олапып олақпытты дейсі олық олапып олағын операсиялен көрдірін дальше хобыра колопроктолог хоқ болуына хирург біраз көрін дальше кенінен ұйен керден қаны әмтенер дұу қанына барарын баратын бағаран онын істетчі біт көрөтчі біт қаяндағыны біраз кет ехылджар гар сөп оты де тоңыру дұғын әретті бітче әті тоңырудтан бітті ұрылар қайдақтары өсі тақсалар дұу тақсыбаттар дұу оға сырылары атақ бұтын тоңыру бұт сығынне қалджақ бұтта онын өте ұрылайын үрі тұмны Общее переохлаждение в организм кина. На этом плане кей иммунитета дюхан халр. Кей иммунитета тюстан уже атын дырылыр, бар ирылыр, косы ирылыр. Сопутствующие патологии барда бергенцы. То в нашем случае это геморрой, он на его парапрактит вискене. Это тонгардах путна. То это часто он обращение лорану кулачил. Все потом марин ретроскопия тухунан кевсепте палахпотна билин колоноскопия дем бар дебетте ага бу колоноскопия она ретроскопия тохураталахтыр икен колоноскопия ден опсай эндоскопическое обследование еще бывает толстый кишканы көдүрөр сону чоос ийиттен көдүрөр то бар складка тен то слизистое состояние тен то объемное информативное исследование. Ректоскопия – это первичный этап обследования толстой кишки. Прямой кишка – начальное отдело нейрокурёв. Колоноскопия была тотально бартен курёв. Вплоть до осмотра подвздошной кишки. Синее сочувствует тиедл курёв. Это метод, когда ханник ирыны диагностика. Это язвенная болезнь. Язвенный колит диагностикалык кайып, болезнь крона диагностикалык кайып, дивертикулары диагностикалык кайып, полиптеры. Бартен это эндоскопия көтүрүшүйдүк. Колоноскопия тон турата ирегоскопия деген бар. Тону семени көрүш капсинде. Ага. Вот эти коллегам эпидин көрдүк колоноскопия бийге хамай золотой стандарт исследования. Колопроктологии болыр. Олата бихи ырыбытын диагнозын колоноскопиянан аңырдас колоноскопиянан диагнозын уже тұрырауыт. Хобра именно проктологическая ыры диагнозын уже аңырдас бир исследованиянан бардын тұрырауыт.
Онна оллағына эти эндоскопия үшігейден кейхе тоқты көханың орбыт, хобро облучение дылбат, кейхе тоқ, олейін кейхе эти колоноскопия ағырын күттіні оқтақ, хобро кейхе түрдін сағын, бейон сағын асты, бра санаты әбізәтеліна кене ағықтақ, хобро оу бүк, маннық әджірігі, онның әджірігіден бол баққы. Кие ахта хобра элжер дире поллахна ол брас каратенген под наркозом билген хобра анестезиолог брастар наркоз беренер уже кие утуян халар оны ырыны билбекке хобраны исследованияны ахан көтдүрөн хөп отчон уже ыры начальный стадиятын ханга хагалдан эрер ырыны уже кие көтдүрөр эрдеттен тек кахапади ага олин кие не куттамакка кие ха токту вред тогда кухану урбат, ол обследование на агар ордук. Он на тон те ирригоскопия ден и под вопрос ирригоскопия вот лучевой диагностика и кирер. Ирригоскопия ден хобра рентген урлар испитин хэ. Только ол лана клизма урлар, соно чагос путвар. Ол клизманан именно контрастное вещество барий куталлар хэ. Ол барий бол лана соно чагос путвар кирен рентген түрдактарына соно чагос пут форматын, соно чагос пут хайдагын бардын көрдүрөр. Хобронно эмне рентген улуктар хастадаган манык снимок оңролор. Онтон бол лана ол кибит онну кымдын кенне толекка баран толеттир. Қойудын тағарыр, онын олған мекелін снимактанар, отчығын ол апоражнение толстой кешки, дивертикулақту, оқту денеме ол ирригоскопия ден исследования онын көрдірір. Хапыта де қойубыт көріңіттен, қойубыт қайдағаттан көрімміт, оғасқы тоқ үрі барын біле бітті. Да, ете әме... Эти мне хобра то клинический показатель был. Хоюбут джигуне, хобра ханахту, хана хохту, хоюбут ирингелехту, ирингете хохту, джигунуттен мне харарбутту, хырдыкту, сахаккайду, хобра нормальный хах, хобра коричневый джигунах был. Сахаккайду, хобра то нар убагаханан такар боллаган мне хобра нормальный хох, хобра хэп. Чакаха курдук. Қаға құрдық болуын әп, әбетер болы оформлене болуықтақ өпсайынан ағыппыт. Оформлене ден құбыра қалбасқа құрдық. Қалбасқа құрдық болуықтақ, оны тип патологическай примес хоқ болуықтақ, қан, иринге хоқ болуықтақ. Оны тұн ол именно клинический показатель, ете именно тен кайын диагноз кей кайын тұрыр бат, но диагноз тұрыргар именно кені көмелігір. Отон оғаларға ем біле хақтаргар тоқ қойуларгар қаныген бар болар дейлдер жабат тұхарағар. Оны чоғаны тұртатына браскова рықтарын ады да бітір қайдаға айту. Бітті оғағас үлеті қайдағаттан болу болу ажаме. Тік оғаларға де. Күрдер орадық болды. Отто оғаларға часта трещинен үйске бет болады. Олантынен болан шепті. Кроо опсенен ки улахан кеку дук хаскунай шудук жооп бол. Эти мен дехет. Вот он постепенно хайдан истагнан тут уже оформляется, стул уже нормализуется. Блин, манна то оглора аталлардан специфично болан бран стулдара мен тох болач, неустойчивый болач. Соответственно, запор докторын дәп, эти запорта ғылтаны механы рен дәп, травматизация ембер барар ба. Поэтому көддерінің ордық болыр. Сөп. Отты бейім арын қолбары бандық тен көпсіп, бір істәйтші бітәрген олы құрынғы ғыттым дей бітәже. Аха, травмаланамын ұрынғы ғыттым, онтан жеті запор дұр болым дей бітәже. Оның сабағала таққа, отчығыны бейге тем, бие қабанды барастар келендер қыржық нары тәлілер қамсының, қамың, жарықтаның дейлер сөп. Отчығын еті бие қамсынар бұт, қамар бұт, жарықтанар бұт, оғыс бұты көреме ұлыққан ұрылы олар еп бұтты. Да. Те именно спортна нарадем бол бакка холбра тяжелая атлетика ми олухатын холбра хеп спорт тир болапан тяжелая атлетика холбра ми во вред организма ми болан халынчеп холбра на хагыр хану кюта олюрю полах патна геморрой бут ми össе берген такар хеп ол курду холбра кихи именно этнинник спортна нарадем бол бакка холбра просто активный болықтах ол ата кихи холбра хамықтах симехтах именно олох сюре көте хеджерден бол батах холбра кихи күнге кетчабыта бир-икки час хембир хамықтақ, салдыңға жықтақ етендік етендік етендік.
Дядя, оло хогос путур и мне камар бит нахато тулуктаган оттан мин ковар бүгүн ханга билдим. Сеп хогос пут онтан эмет тулуктак болар бит анан жо күн дүстэ этчер бит кырдыктаганы биге манна гылжытты биге гылжытты келбит брастар мэнага петтер каяндаганы камын дилдер ол кырдык барыс барсман эм болан калбап баллак битчи. Биге камыктак бит симектак бит жарыктаныктак бит отчогона биге исторуп бит органмы тупсар. Оно то хогос пут таган үле деме тупсар эбитте. Бири бит түмүктөрө тегин чугахата 2 мүнөтү курдук бар. Анан волатроттун хебегат сүбэ ама тердерги тигер истечер битигер же туга ахан дигити туга ахаман дигити да бегат таганагатын тердерги тигер. А ото аз өттүнөн этереби боллукана клетчатка самый главный кихана да ти эрде пипит курдук клетчатка овощи фрукты болор олата аз бытыгар дополнительно хех битин надо аз өттүнөн би определённый ограничение туда пипит хобра ханыгра диетанан тугра хи хоктак бит тугра си хоктак бит тем болбатах кихи барыны барытын хехтах тога жетер кихи организма именно витамины барытын ылынахтах холбура эреха атын витамин бар бобовый атын витамин бар холбура ол эккер атын витамин бар арыгар атын витамин ол зы холестерин холбура кухан дилер да холестерин кихиха обязательно надылах олен кихи аха барыта разнообразный болтах арба били диета дены марын калгасты кавсетан ахар бұптыгар диета ден олоғын тоқар болбатах тенеп петен да олатақ айдах диета деген хобра кихи именно бу хубу билген ылжа жер береметигер ананар онны кене бу ылжар беремете обострениета аста отчоуна кене дальше уже основной уксай столга керектах сеп онтон эме ханды керек эмге диета алыр эмден ондук барган сеп боллага де жана наха жүй кепсети өсөдө топпатубут энде аныгыскыгетен эме кахана келжитти келериң онна өсөдө аган сүбөтө мата берериң кепсериң эпсериң күндү көрөчөрбүт күндү стечербит эге бу бүгүнгү бериттен элбага тухамыкып болу элбага эңеримекит болу деген эренебин анан же өскөтө тугар кахагала кайполлакытына каяндаганы тутатына бараскыдыгар тиен көрдөрүң эмтениң чөл болуң жегең болуң жоллак болуң жоннак болуң аныгыскы бириге көрсөк кадири.